Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Иахьа ҳастудиаҿы ҳааԥхьара дахаҵгылан дымҩахыҵит Аџьынџьтәылатә аибашьра аветеран, Гәымсҭатәи афронт артиллериа акомандаҟаҵаҩ, Аԥсны афырхаҵа Кәабахьиа Аслан. Бзиала шәаабеит. Иара убас ҳаиԥылара иалахәуп астудентцәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа, аҭоурых афакультет аҵаҩцәа, нас ахәбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа, ажәбатәи акласс аҵаҩцәа. Бзиала шәаабеит шәаргьы. Кобахьиа Аслан Алықьса-иԥа диит хәажәкыра 23, 1960 шықәсазы Лыхны ақыҭан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Аԥсны афырхаҵа, Гәымсҭатәи афронт аҟны артиллериатә баталион акомандаҟаҵаҩ, дрылахәын Гагратәи, марттәи, ииультәи, сентиабртәи ажәыларақәа. Аибашьра ашьҭахь еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аус иуан атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩс, аҳазалхратә наплакы ахантәаҩыс, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрс, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩс. Ҳаицәажәара убыс ишьақәгылоуп иара, нас иахәаԥшуа ижәбақәахьазар акәхап, астудентцәа, ахәыҷқәа, иахьа ҳасасцәа имҩахыҵыз азҵаарақәа шәымазар, ишәҭар ҟалоит. Мшыбзиақәа, сара Ҭаниаԥҳа Миранты, аҭоурыхтә факультет актәи акурс. Шәабаԥылеи Аиааира амш, насгьы уи шәгәалашәараҿы ишԥаанхеи? Имариаӡоуп зынӡаск. Аиааира амш ҳаԥылеит амза 30, Ингәыр ацҳаҟны. Мариоуп ус аҳәара. Аха уа анеира шықәсыки ҩымзи амҩа ҳақәын. Аҵыхәтәантәи абри сентиабр 30, ҳдәықәлт Мыркәыла аповорот аҟынтәи. Мрагыларахьытәи афронт аҷкәынцәа Очамчыра ақалақь ирго, ара Гәымсҭантәи инеиз аҷкәынцәа изиашоу ицо, Абжьуаа рганахь инхо ибзианы ижәдыруазароуп, убра Ахәыре аҟны иҟоуп ацҳа, убри Ахәыре ацҳа аҟны еиқәшәыраны. Ибзианы, зегь рыла ҳабзианы ҳаиқәшәеит. Са иахьеиԥш исгәалашәоит, ҳаԥхьа разведка цон. Мираб Кьышьмариа иареи сареи машьынак аҟны ҳаицҭатәан. Мираб Кьышьмариа усҟан абарҭ Мрагыларахь афронт амацара акәӡамызт, иара еиднакылаз зегьы, агруппировкақәа рыҩбагьы анапхгара иҭон. Сара артиллериа анапхгара сҭон азыҳәан иареи сареи ҳаидҳәалазар акәын, машьынак аҟны ҳабас ҳаицақәтәан ашьҭахь. Иахьеиԥш исгәалашәоит, ԥырхага ҳамаӡамызт, аԥхьа разведка цон, аӷа дыҩны ҳаԥхьа 2-3 километр ҳаԥхьа дыҩны дцон. Ҳзихьӡомызт. Ус ҳагьизымхьӡаӡакәа Ингәырынӡа ҳнеит, аха Гал ҳаналала, хаҵак, ҳхы инихәаԥшуа дзаурысыз аҟара убратәы иҟоуп, арҵәаа дыҳәҳәо абри амҩа агәҭаҟны днеин акы иҳәоит, ҳарҭгьы ҳаангылт, иҟалаз ҳзымдырӡеит азныказ егьи. Аха уа дынхозу, џьара аӡәы имыҵиуазу сыздыруам, аха арҭ рызегьы иқәҵны ицеит, арыжәтә ҳамоуп, афатә ҳамоуп, арахь шәымҩахыҵ зегьы Гал агәҭаҟны. Ацҳа аҟынӡа 2-3 километр ыҟоуп, ирласны аҷкәынцәа амҩа даԥырыргеит, ҳазиашаз ацҳа аҟынӡа ҳнеит, уаҳа ԥырхага ҳамаӡамкәа. Изхысҳәаауа, убри аҽны ҩыза бзиа аибашьра аан артиллериа аҟны аҩызара сзызуз Заур Арӡынба абас ажәақәа иҳәеит, ҳа убра ҳаннеи. Рыԥсцәа ааҵырхааит иҳазыруз закәи. Абра ҳааирц азыҳәан зқьҩыла аԥсуаа рыҷкәынцәақәа ҳацҭеит. Абри схаҟны сгәаҟны иаанхеит иахьеиԥш. Ари хьаа дууп ҳа ҳзыҳәан. Ани аиааира ҳажәлар рзыҳәан гәырӷьара дууп, аха аибашьцәа рзыҳәан егьгәырӷьароуп, егьхьаароуп. Аҭак еиҵысхзар ҟалап, аха абри схьаагьы шәасҳәар сҭахын, уи ҳаԥхьа иргылан ҳа ҳзыҳәан аибашьцәа хьаауп. Ари аиааира ду, ҳарҭ шьҭа изыжәбо еиԥш, ҳаҷкәынцәаӡам. Усҟан аиааира згаз аҷкәынцәа 13, 15 шықәса зхыҵыз ракәын, иҭахозгьы убарҭ ракәын. еиҳарак. 23 шықәса зхыҵыз зқьыла аԥсуа арҵаҩцәа рхы ақәырҵеит. Сара еибашьраан аӡәгьы дсыздырӡомызт. Дгаӡаны аӡәгьы дсымбаӡеит, аибашьра ицоз ибзианы идыруан. Ҩ-лахьынҵак имоуп, ма даанхоит, ма даанхаӡом. Ари идырны, зыԥсадгьыл азы аан зыԥсы зҭиуаз аҷкәынцәа роуп зхы ақәызҵаз. Убри ианакәызаалак ирдырыр сҭахуп, ҳауаажәлар рҿаргьы ижәдырыр сҭахуп. Мчыла, сара уажәы аибашьра Украина ицо ижәбо, акадрқәа ҳдырбоит, ауаа зырку, мчыла аӡәы аибашьра аӡәгьы дрымгаӡеит. Ҳар мчқәа аҟны иҟаз аԥхьа иргыланы аԥсуаа рыҷкәынцәа, нас атәым милаҭқәа, нас ацхырааҩцәа иаҳзааз зегьы хатәгәаԥхарала аибашьра ицаз роуп. Аԥсуаа рыҷкәынцәагьы хатәгәаԥхарала аибашьра ицаз роуп. Мап ацәызкыз аӡәгьы иахьа гәыбӷангьы имаӡам. Зны ииашамкәа рхы анымҩаԥыргалакгьы ажәлар гәанҵны иакәым рҳәо иалагоит. Рганахьала акәымзар, мчыла аӡәгьы аибашьра анцоз аӡәгьы аибашьра дрымгаӡеит. Убри ижәдыруар сҭахуп. Еилкаауп, Аслан Алықьса-иԥа, аҵыхәтәантәи амшқәа рыла ҳалагеит ҳара ҳаицәажәара, аха убри инадҳәаланы сызҵаарц исҭахыз, абри, нас, Егры ацҳаҿы шәаннеи аҵыхәтәанынӡа иҟазма убри аҩыза агәаҳәара, алашыҩкра, агәыԥжәара, иҵегьы абри иҩндара ахьынӡацо, иҵегьы ҳарышьҭаланы ҳцаны, убрагьы иҵегьы ҳхы ааҳарԥшып, убрагьы иҵегьы уахь ҳҿынаҳхап ҳәа. Убри аҩыза ыҟазма агәаҳәара? Уи идырны иуҳәо, уи изымдыруа. Мамоу, иашаз, убри уахь ҳазцаз удыруама? Уи уахь ԥыҭк ацара ҳақәшәеит. Уи даҽа темак ауп, Гыртәылагьы аибашьра хәыҷык ҳаӷа дыԥхаҳамҵар ҟамлеит. Ԥыҭк инаскьаган, усҟан абри Звиад Гамсахурдиа ҳәа актәи апрезидент иқәырцаз иуаажәлар, ируаа, абрахь абна илан, абна илганы, абарҭ абраантәи иқәҳцаз рышьҭра иқәҵаны иаҳгар ҳҭахын, аха урҭ аибашьра, арҭ агырцәа аибашьреи деиртәӡам, ахақәиҭрагьы деиртәӡам. Урҭ уи рхақәиҭрагьы, анкьа ахақәиҭра рыман дара, аха урҭ зегьы ақырҭцәа ирырҭеит. Ахақәиҭра мап ацәыркит, уи азыҳәан ауп дара миллионки бжаки зыҟоу, аха ахақәиҭра мап ацәызымкыз аԥсуаа шәнызқьҩык ыҟоуп. Ахақәиҭра азыҳәан ианакәызаалак уқәԥозароуп, ухы ақәуҵозароуп. Аԥсуаа иахьа шәнызқьҩык Аԥсны изыҟоуп. Аԥсуа тәы даақәшәеижьҭеи дыҩнхаан бираҟ шкәакәала шьҭыхны аӡәгьы диԥымлаӡеит. Абра иааны Аԥсны иақәлаз зегьы ирҿагыланы иреибашьуан. Аԥсуа ицәеижьы иалоуп ахақәиҭра. Аԥсуа аӡәы ихәара дҭаны дыҩнхааны имаҵ имуӡацызт. Иаауан, ара империақәа рацәаны иҟан, аха дыҩнхаан аԥсуаа маҵуҩыс аӡәгьы имаӡамызт. Убри азыҳәан абни зыхы пату ақәызҵо, зхақәиҭра пату ақәызҵо ианакәызаалак уи азыҳәан дықәԥозароуп, ианамуа дагьеибашьуазароуп. Убри азыҳәан ауп, уи аҭоурыхла иҳәоит, амҳаџьырра иагеит, ани иагеит, ари иагеит, аха аԥсуаа ианакәызаалак Аԥсны азыҳәан иқәԥон. Ҳабацәа, урҭ рабацәа ирылшаз убри ауп, ҳара убас ҳааӡан, Аԥсны аԥсуа ида аԥшәыма дҟалаӡом, дҟалар ҟалаӡом. Убри аԥшәма, са сыԥшәымоуп, схы иааҭышәо ҟасҵоит ҳәа ус иауӡом. Уара уанаԥшәымаха, уара аҭаҳцәа уанрылахә, ҭаҳцәа дук уанрылахә, аҭаҳцәа аҟны изыхәҭоу еиԥш ахымҩаԥгара аҭахуп. Убри зегь ԥсуаҵас ҳарҭ аԥсуаа, ԥсуаҵас ҳхы мҩаԥаҳго ҳалагар, иҳаланхо атәым милаҭқәагьы ҳа ҳаиԥш рхы мҩаԥыргоит. Ииашамкәа ҳхы мҩаԥаҳгар, даргьы ииашамкәа рхы мҩаԥыргоит. Аӷа ҳаиҿагылан ҳаибашьуа ҳаналага, даргьы ҳадгыланы еибашьит. Нхыҵ Кавказ аагьаан иҳадгыланы иҳацеибашьит. Зыхы иацхраауа иоуп изыцхраауа. Зыхы иамыцхраауа дыҩнхан аӡәгьы дицхрааӡом. Ҳҳәынҭқарра ахалаго ҳдыруеит, ихынҵәогьы ҳдыруеит. Уа ҳаннеи, нас иаҭаххазар, уи усҟан, уи иахьа ара алацәажәара аҭахӡам, наҟ ҳцара уи ҳхы иҭашәаны акәӡамызт, уигьы Мираб Кьышьмариеи сареи ҳакәын убрахь еицныҟәоз, аҷкәынцәа ҳацын, аха напхгара зҭоз, ус убри шыҟоу напынҵа ҳаманы азыҳәаноуп. Убрахьгьы ҳазцаз, уи аусгьы зынаҳкӡоз. Амала са сызҵааз, аиаша азыҳәан, уи издырҳәон акәӡам. Сара, нас, абри ауаҩы ашәарыцаҩ, нас, абри ашьҭа дхылан данцо, нас абри убыс еиԥш ахықәкылара, убри атәоуп изысҳәаз, нас аибашьцәа абри шәгәы шыҟаз ҳәа, нас, Аибашьҩы Ингәыр ҳаннеи аԥхьа иргыланы, уи ари дааԥсаны дыҟан. Уи дшәарыцаҩӡам, уи дыхьчаҩуп. Ахьчаҩи ашәарыцареи еиԥшӡам. Аибашьҩы уи дыхьчаҩуп, зыԥсадгьыл зыхьчоз, зыԥсадгьыл аҷкәынцәа ршьапы изықәгыломызт. Икаҳауан, усҟаҟара аҭагылазаашьа ыҟан. Сара убри даҽа хҭыск шәасҳәоит уажәы, аҭак, уи еиԥш иҟоу аҭак сышәҳәаӡом, аха абри Аҟәа амза 27 рзы ҳаинҭаҳарцәит. Абри 10 мш Аҟәа ахьынӡаҳгоз, ну, амц уҳәар иашам, аха, ну, зегьы еидҵаны 20-ҟа сааҭ сыцәазар, ну, ҽнак, ҩ-сааҭк, х-сааҭк, ну, аибашьра цон, нас ани ашәақь ԥынҵа лаԥхьа ицоз аҷкәынцәа уахынла рыԥсы дыршьыртәын, уи иаҭахыз аусқәа мҩаԥгатәын, ирацәаӡаны акәамаҵамақәа рацәоуп ари артиллериа аганахьала иҟоу. Но абри Аҟәа анаҳга, абри ауха, абри ихьынӡаздыруа, абри апорт ахьыҟаз аганахь убра уадак рыԥшаан аҷкәынцәа, убра схы нықәҵан сыцәан, адырҩаҽны амза 28 хәымшхан ҟалон, сырзаадырԥшуан, цәгьаԥшьышьала саадырԥшит, аӡы сықәҭәогьы, проблемас иҟаз уи акәын, ар рымчқәа реиҳабы Солҭан Сасналиев дуԥхьоит рҳәеит. Аха иара анкьа убри медучилище ахьыҟоу ашьҭаҟны убра военный санаторий ыҟан. Убра дузԥшуп рҳәан, сахьнеиз, са сыдагьы быжьҩык, ааҩык рыҟара командирцәа ыҟан. Дбаргьы днеит, егьи изхысҳәаауа Сасналиев иакәӡамызт, Арӡынба дааит. Арӡынба дааит. Нас иаргьы цәгьала дааԥсаны дыҟан. Абри, абраҟа итәаз амни аправительствогьы Гәдоуҭа иганы игәымырзурхьан убасҟан, рыцҳара ҟарҵеит. Аха убарҭқәагьы зегьы илашны цәгьала дааԥсахагьы иҟашәгьы иҳан, иҭабуп иҳәеит, Аҟәа жәгеит, зегьы жәгеит, шәгәаанагарақәагьы иҳан. Акомандирцәа саргьы сҩагылан сҳәеит, 10 мш аҷкәынцәа мыцәаӡацт. Кьалашәыр уажә, ус аӡы злеиуала ҳармчқәа ҳаргылап, мызкы аҟара ҳаԥсы ҳшьап, рыԥсы ҭҳаршьап, нас ԥхьаҟа ҳцап. Иалухи, вот, аҳәынҭқар ду, ианакәызаалак ҳәынҭқар амилаҭ иазхәыцуа уаҩы, ҳара ҳтәы ҳдыруан, амни ҳаибашьит, ҳмыцәеит, ацәа ҳакуан, амла ҳакуан, абри ауп иаҳҳәо, рызынтәыкгьы аҷкәынцәа арлаҳар ршьапы иқәгылоуп, абри ҳаҿуп. Аха абри ҳҳәацыԥхьаӡа есааира деиқәаҵәахоит. Ну, деилашәоит, иубоит, дшоит, дызшо. Нас убри ауаҩԥсы дааин дааҵҟьеит, уи шамахамзар, убра избеит, нас абри март мза ажәылара ҳанеиқәымшәа, убасҟангьы уи еиԥш, уаҳа дыҩхангьы ус дҟалоны са дсымбаӡацт. Шәа шәхагоума, иҳәеит. Уажә сара ҭынчны исҳәоит, аха уи арҵәаа ҳәа дыҳәҳәаноуп изиҳәо. Шәа шәызлацәажәо закәи? Шәара ишәҳәо закәи? Шәеилагома шәарҭ, иҳәеит. Уара, иҳәеит, ана 15-20 километра Кәыдрацҳа аҟны абжьуаа рыҷкәынцәа Мрагылара афронт рпатронқәа нҵәеит, напышәала ақырҭцәа дареи аибарԥсра иаҿуп, иҳәеит, шәарҭ мызкы ара шәтәаны анҭ ықәырхуазаара шәшума, иҳәеит. Нас ӷьӷьа иаахирган, шьҭа урысшәалагьы: «Слушайте мою команду теперь дальше. Завтра с утра, с рассвета, все силы, все средства бросить и идти на прорыв». Арҭ адырхоит, арҭ аҳа аацәылашан еиԥш, иара напынҵа зыҟаиҵаз еиԥш. Ҳдәықәлт, шьыбжьон ҳаиԥылт. Шәымчқәагьы ааит, Амчқәа акәӡам. Уи убасҟак са схатәоуп исҳәо. Амни сара сапроблемақәеи ҳара иҳамаз апроблемақәа збон. аибашьцәа 800-к рҟынӡа напаҵаҟа иҟоу рпроблемақәа збон, ари ажәлар, амилаҭ зегьы рпроблема ибон. Абри, ани ҳаҷкәынцәа змыцәаз убри акәын, аха абри иакәымкәа даҽаӡәы. Ҽнак, ҩымш, хымш, мчыбжьык аҟынӡа инаҳгар, арҭ уаҳа ирылымшо аҟынӡа акәын изыҟаз аҷкәынцәа. Аха ахаҵара, абри сара арра аепизодқәа рацәаӡаны, Владислав дызлахәыз рацәаӡаны издыруеит, аха абри еиҳау аепизод, абри аибашьреи амзеи 30 рзы ҳазалгаз иара илымшалоуп. Иара имшалоуп. Иара иакәымзар, мызкы, ҳарзынтәгьы изаҳҳәоз ала, абас мызкы абра, Даргьы рымчқәа ҭарымҵози, даргьы ршьара иқәымлози? Уи ҳәарас, уи хәыҷык уажәы ҳәара мариахеит, аха усҟан аҭагылазаашьа акалашәа иҟан, аха иара иаразнакала, ну, 5-6 сааҭ ҳадхалазаргьы ҳа ҳадымхалаӡеит ҳаиԥылара. Аха, вот, аԥыза дусҭоуп. Аԥыза илшара. Досу иара иҭыԥ аҟны. Ҳара аиааира заҳгеи? Аиааира ду гашьас ииуи? Аԥыза инаркны аибашьҩы аҷкәын иҟынӡа зегьы досу рҭыԥ рдыруан. Досу рус нарыгӡон. Аизыӡырҩра ыҟан, аизхәыцра ыҟан, агәреибагара ыҟан. Аԥсуаа рыгәра анеибага ирылымшогьы ыҟаӡам. Агәреибамгара аныҟалалак, хылагәыла иҟрауаа реиԥш еилахоит. Убри еиԥш иҟаз. Уи зны абри аибашьраан ҳазыҟаз еиԥш ҳаҟан, егьи ҳашьоук ацәажәарақәа бзиа ирбоит, уи гаӡыбызшәоуп, сара ус ацәажәара бзиа избаӡом. Абџьар зкыз, зыԥсадгьыл зыхьчарц азыҳәан избыз, убарҭ ракәын зҳәа еибагоз, убарҭ ракәын зажәа еибагоз, убарҭ ракәын аиаша еибызҳәоз, убарҭ ракәын ԥхьаҟа ицоз, аиааирагьы згоз. Ани аҵәцақәа шьҭыхра, аныҳәаҿа акра, уи даҽакуп. Уи даҽа еилкаауп, аибашьра ымацарагьы аибашьцәа еилаҳәатәын, акыр рҿаҵатәын, афатә аагатәын, аусурақәа рацәаӡаны иҟаҵатәын. Абри зегь зылшаз иҭабуп ҳәа идуӡӡаны ианакәызаалак ираҳәатәуп. Досу иара иус даҿын, досу илшоз ҟаиҵон. Уара шьоукы, сара аибашьраан избеит, иаашәҭаху зегь ҟасҵоит, аха са сызхысуам, иахьа. Ауаҩы дысзышьуам, иахьа. Уара саргьы ауаҩы дыҩнхан сымшьҭыцызт. Уи еиԥш иҟоу дыҩнхан схахьгьы, аха, ну, ицәа-ижьы иалам, илымшеит уи еиԥш иҟоу, аха иара ихы илшоз дцеит. Ари аибашьра аԥхьа зны ԥыҭҩык изтәызгьы изтәымызгьы аԥхьа ицеит, аха нас абри алыхәҭа еиԥш еилмыршәшәеит иаразнакала. Излымшоз уи хәыҷык днаскьеит, уи ԥшьԥырҳәагьы имаӡамызт. Уара досу илшоз ҟаиҵозароуп. Уара заҟантәы, сара издыруан. Афырхаҵа дусҭада ҳәа ианакәызаалак иҵаауеит. Афырхаҵа шәара иаиааиз иоуп. Зхатә шәара иаиааиз. Сара заҟантәы сгәы иҭасыз, уи сара издыруан. Аибашьра анцоз. Имшәо уи агаӡа иоуп. Анаџьалбеит, иахьагьы ҳацәцеит убо ҳәа, абас зныкымкәа, ҩынтәымкәа, жәантәымкәа иҟалоит аибашьра зхазгаз ауаа зегьы аԥсреи абзареи иқәгылан абас, алезвие иқәгылан изцоз еиԥш ицон зегьы. Иагаз дыҟоуп, иамгаз дыҟоуп. Сара исыхьӡуп Леон, садлеибоуп, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет анҵара сҵоит, аҩбатәи акурс аҭоурых афакультет. Абҩыза зҵаарак сымоуп. Раԥхьаӡа акәны абри аибашьра ҟалеит ҳәа шәара ианшәаҳа, иарбан хәыцрақәа шәымаз, шәгәы иҭаз раԥхьаӡа? Аибашьра аналагоз са схәыҷӡамызт, 32 шықәса схыҵуан. Уажә иахьа 32 шықәса схыҵуан, аибашьра ианалагоз 33 шықәса схыҵуан. Арра напхгарақәа рыҟны ианызкылоз, аҷкәынцәа, Мираб Кьышьмариа уажәы Мрагыларатәи афронт, са саҵкьыс шықәсык диҵоуп. 31 шықәса ихыҵуан. Аха зқьҩыла аҷкәынцәа рымҩа иқәиҵон. Сара усҟан, 30, 32 шықәса зхыҵуаз, саԥсыуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡоз, убасҟан аҭагылазаашьа ыҟан, уи қәнакала акәӡам изыҟало. Абарҭ ақырҭцәа дареи ҳареи ианакәызаалак ҳаиқәгылан. Аԥсуаа имҩаԥыргоз амитингқәа роума, алхрақәа роума, даҽак роума, даҽак роума, зегьы срылахәын. Сара иубаратәы иҟан ақырҭцәа знымзар зны, мчыла хыԥхьаӡарала ҳаҵкьысгьы еиҳаны аҳәынҭқарра рыман, аҳәынҭқарра, асовет мчра Союзная автономная республика ҳәа изышьҭақәаз, ҳара Аԥсны амч иамаз маҷын, иара амч иамаз аҟынтә, уи амч абжеиҳарак зкыз ақырҭцәа ракәын ара иҳаланхоз. Арҭ дареи ҳареи 90 шықәса рзыҳәан ҳаиканагалт. Иакәымыз ара уаҩшьрақәа ҟалеит, ара ауаа ҭахеит, егьи ҭахеит. Убри аахижьҭеи 90 аамышьҭахь иубаратәы иҟан есқьыны, абри ус иҳәашьа, в воздухе витала война. Уи, ну, шьоукы ргәы иажьон, ус рҳәон, вот усҟан Шеварднаӡе Москва дыҟан, Москва уи анеилабга, Қырҭтәылаҟа дааргеит, Шеварднаӡе демократ дууп, ихаан еибашьра ҟалом, егьи ҳәа аԥсуаа згәы иажьоз ус ицәажәоз ыҟан, аха аԥсуаа ианакәызаалакгьы ирдырыр сҭахуп, иахьа уажәраанӡагьы, уаҵәгьы, уаҵәашьҭахьгьы ианакәызаалак. Демократума, республиканцума, фашистума, националистума, аԥсуаа рзыҳәан ақырҭцәа зегьы рыԥшышьак ауп. Аԥсны ақырҭцәа ртәуп, аԥсуаа ақырҭцәа рымаҵуҩцәа роуп, аԥсуаа ақырҭцәа ишырҳәо еиԥш инхоз роуп. Уи абас, шәарҭ абра итәоу зегьы аиааира ду аамышьҭахь ииз шәоуп. Шәарҭ иахьа аҳҭнықалақь шәалоуп. Урыс бызшәак шәмаҳауазар, ԥсышәалоуп зегьы зцәажәо. Ҳарҭ шәара ҳаншәықәлоз, ақалақь, абри Аҟәа ақалақь ҳаналалаз, аӡә ԥсышәала данцәажәалак ҳгәырӷьон. Дара рбызшәа акәын иҟаз. Уахнеилак дара рбызшәа акәын иҟаз. Ихахәҭоугьы, ихахәҭамгьы. Аԥсуа адәқьан дыҩналаны аус зуа данлазҵаалакгьы, қырҭшәала диацәажәон. Абас ахымҩаԥгара ыҟан. Абри зегьы аҭоурых изынхеит. Иахьа иҟалеит, анкьа изыҟаз еиԥш, аԥсуа Аԥсны дыԥшәыманы, аԥсуа иара иԥсадгьыл аҟны иара ишахәҭоу еиԥш, иара ишиӡбо еиԥш, иара ихәҭоуп ҳәа изиԥхьаӡо еиԥш ихымҩаԥгара. Абри зегьы пату ақәҵаны, ԥсуаҵас ԥхьаҟа агара аҭахуп. Абас бџьар ҳамаӡамкәа, аӷа абас ҳаиҿагыларатә ҳзыҟалаз убриоуп, ҳааӡан убас. Ҳарҭ аԥсуаа абри ҳамхьчар, аӡәгьы даҽаӡәы изыхьчаӡом. Даҽаӡә ҳа ҳзыҳәан ари ҟаиҵаӡом. Иахьагьы усоуп изыҟоу, уаҵәгьы усоуп, уаҵәашьҭахьгьы ианакәызаалакгьы Аԥсынреи аԥсуааи ҟаланы, аԥсуаа роуп Аԥсны зыхьчо. Убас уи схахьы сара даҽаџьара, даҽа уск саҿуп. Сара снеит, сахьышәҭаху сыҟоуп, исылшогьы убриоуп, исылымшогьы убриоуп. Са сеиԥш уи зқьҩыла аԥсуаа рыҷкәынцәа инеит. Даҽа еибашьрак аҟны шәарҭ аҭоурых ҭышәҵаауеит. Ишәаҳахьама? Аԥсны иҟалеит акәымзар, даҽаџьара иҟалахьеит ҳәа. Аибашьра ианалага, иҳамаз абџьар, имаҷны изҳамаз жәдыруан. Аӡәы бџьарк икын, ҩыџьа бџьар идтәалан. Гагра анааргоз аҷкәынцәа, ҳаҷкәынцәа, аӡә бџьарла дцон, ҩыџьа бџьарда иҩны ишьҭан. Дырхыр ма дыршьыр, ибџьар шьҭыхны ԥхьаҟа ицо. Даҽа милаҭк убри еиԥш иҟоу, даҽа милаҭк аҟны иҟалахьеит ҳәа шәаҳахьама? Абасҟак ари абзиабабароуп иҟазҵоз, ари аԥсадгьыл абзиабабароуп иҟазҵоз. Сыԥсуп зҳәо абас ихы мҩаԥигароуп. Даҽакала ҟалашьа амаӡам. Шьоук ран лкалҭ рқьыҵакны итәан, шьоукы 17-18 шықәса зхыҵуаз. Сара аибашьраан избон, са саҭашәымҵан, ашәхәыҷқәа итәоуп, аха аҷкәынцәа зхы зкьызым рыцқьацыз. Дыҩнхаан ӡӷабк знапы зымкыцыз. Абарҭ ахы инеины иаҿоу. Уи, еиҭагьы исҳәоит, уи аҽԥныҳәа аӡәгьы исҭар сҭахӡам, аибашьра уцәеижь иаласоуп, шьҭрала иҟоуп уи. Шьҭрала, биԥарала ианыҟам, уи иауӡом. Иҭабуп, Аслан Алықьса-иԥа, абра, нас, шәгәалашәарақәа срыхәаԥшуан аибашьраан ианышәҵаз, нас, асоциалтә даҟьақәа рҿы егьи зылаԥш нақәшәеит. Абри, нас, аҭоурых афакультет иҭоу интерес иркуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абра Халшени шәаннеиз, убра нас ҳаракырак аҟынтәи аԥшыхәрагьы ашәҵараны шәаан, қыҭа Халшени аҿы дынханы даан ԥҳәыс быргк. Убри нас ишәгәалашәозар, ишәырҿыцыр сҭахуп, нас ахәыҷқәа ираҳарц азыҳәан абри аԥҳәыс бырг ақырҭуа лара еиҭалҳәаз ахҭыс атәы. Ишәгәалашәозар? Исгәалашәоит, исгәалашәоит, дегьсгәалашәоит, рыцҳа, цәгьала дыԥҳәыс ԥшӡан. Быргын, аха цәгьала дыԥҳәыс ԥшӡан, абас длахҿыххӡа. Убра Ахалшени анҭадырцәы, убра лхаарыҷкәынцәа тәан. Аамҭа сыман уастәи ҳанеи, нас абнаҵҟа итәоуп лхаарыҷкәынцәа, рҳәан, иныс бзиахааит, адунеи иԥсаххьеит, аҵара еицаҳҵон класск аҟны, Лакоу Иозефик ҳәа. Убра Лакоу иаарыҷкәынцәагьы дара ианакәызаалак ҳаныҷкәыназ, ҳаныхәыҷыз аахижьҭеи бзиа ҳаибабон, убра итәан, снеит, избоит, сыбжьеижьҭеигьы акыр ҵуан. Сахьнеиз, абыбнароуп уи Халшени ҳәа, абрахь аҩада уи аамышьҭахь уаҳа ақыҭа ыҟаӡамызт. Анкьа уа абырзенцәа нхон. Абырзенцәа. Абри аԥҳәысгьы убра дтәоуп, абас ачон ақәгыланы акәац ржәуан аҷкәынцәа. Егьи акәац дырган, егьи, бабуля, покушай с нами, егьи, нет, сыночек, иҭабуп, лҳәеит, исҭахым, лҳәеит, акыр сфом, егьи, лҳәеит, аха абри уамашәа избеит, ара, ибзиангьы урысшәала дцәажәон. Бзиангьы урысшәала дцәажәон, егьи, нас саргьы, акы унацҳап, егьи рҳәан, амла сакӡом, акыр шәфы шәарҭ, егьи сҳәеит. Снеин сынлыдтәалан, егьи. Шәабантәи, уахымԥшуаз убаратәы иҟан абри лыҷкәын, пожарная служба аҟны аус иуан, подполковник, егьи, абас иформагьы краҳан, егьи. Аибашьра ҟалаанӡа дыԥсызаап, рыцҳа, иара. Медалқәакгьы иман, егьи, убарҭ зегьы кнаҳауп, егьи. Шәабантәи, ҳабантәи, лҳәеит, абри, ари ас изҳахьуаз сара изныкала издыруан, лҳәеит. Ари ас изҳахьуаз сара издыруан. Ҳарҭ ишәиу адгьыл, ишәиу аҩнқәа рҟны ҳанхон, лҳәеит. Урысшәала дызцәажәоз, аха иҟалаз шәиугьы сҳәан. Ҳара абра ҳахьынхо, лҳәеит, абарҭ абырзенцәа рыҩнқәа роуп, лҳәеит. 49 шықәса рзыҳәан абырзенцәа ықәырцеит Аԥсны. Алазцәа, абырзенцәа, аҭырқәцәа, абри иқәынхоз зегьы ықәцаны, Азиаҟа иргеит, Средняя Азиаҟа. Абарҭ ықәцаны рхы аҭыԥаны, лара лҳәеит, сара абарҭ, ҳа Гыртәыла ҳанхон, лҳәеит. Гыртәыла ҳанхон, лҳәеит. Хаҵа сцеижьҭеигьы умагӡом, лцәа лтәымкәа дыҟан лара. Лцәа лтәымкәа дыҟан, схаҵа иԥхьа днарган, аусҳәарҭаҟны уаҵәыҵәҟьа шәеидкыланы, машьына ааиуеит, Аԥсныҟа шәмеихар ҟалоит. Аԥсны баҟоу, ҳа ҳабаҟоу, Гыртәылагьы шәа ишәыздыруам, аха ҳарҭ ҳаныҷкәыназ уахь ҳныҟәара ҳақәшәахьан, егьи уаагьы абра Аԥсны еиԥш ибзианы инхоит, адгьылқәагьы бзиоуп. Уахь ҳабацо, арахь ауха сызҵәыуаз аашеит, шьымҭан џьаргьы ҳцаӡом, иҳәан, лҳәеит, схаҵа, ас ианылҳәаз, уаҳа џьаргьы дымцаӡыкәа иқырҭыҷны дыҟан, даҽазны иԥхьан дырган, изакәымыз. Дахьдырхәит, дырԥҟеит, дыршьит, аухаҵәҟьа дааин, иааидкылан, абра ҳааган ҳандырхеит, иҳәеит. Аха рыцҳарас иҟоу убри ауп, но Сталин даныԥсы хышықәса, ԥшьышықәса рышьҭахь Сталин дыԥсит, арҭ абырзенцәа хынҳәуа иалагеит. Уара уаала аҩныҟа, уаала, арҭ ихынҳәуа иалагеит, уаала аҩныҟа, схаҵа дыскит, лҳәеит, иара хаҵа бзиан, дуаҩ бзиан, лҳәеит, иҟоу абас ҳауп, иҳәеит, ҳарҭгьы уажәшьҭа ԥшьышықәса, ҳаԥшәма даара аԥшәма иҩны зтәу, ҳцоит ҳәа сҳәеит, иҳәеит. Гәнаҳарала, лҳәеит, имааӡеит. Уи иԥсыз рацәахеит, уаҳа дыбгьежьӡеит иара аԥшәма. Абра ҳаанхеит, аха абри, аха егьырҭ ақырҭцәа зегьы абарҭ абырзенцәа рыҩнқәа нкылан иман, абырзенцәа, аԥшәмацәа ааит, иара Сталин иаамышьҭахь азин рыҭеит агьежьра, рыҩны иҩналар рҭахуп, иҩнарҵаӡомызт. Ҳшәиин, рҳәеит. Абри шәиуп, ишәиу аҩнқәа рҟны ҳаҩнан азыҳәаноуп абас зҳахьоу. Убри, аха аамҭа соур, далганы уахь аҩныҟа сан лахь дызгап ҳәа сгәы иҭан, егьи, аха нас иара убри аҽныҵәҟьа Ҳгәылаҷкәын абас аанда ҳабжьоуп, дҭахеит. Уи аамышьҭахь уахь дназго, уаҳа лхабаргьы сыздырӡом, уи аӡәгьы дылкьысуамызт, аибашьцәа лкьысуамызт, егьи уи лыԥҳа дыҟан, егьи уахь далган дыргазар ҟалап, аха ус шаҟаҩ иҟаз, шаҟаҩы ҳрықәшәаз, уи аҭакәцәа рымаӡам, аха аибашьцәа ахьыҟаз, ус иҟаз ԥырхага рымаӡамызт, аха ара ашьҭахьҟа инеиуаз шьоукы иақәымырзыӷәӷәар. Аибашьра ахаҿсахьа шәа шәаҟара, аибашьцәа шәаҟара издыруа аӡәгьы даҟаӡам, аиаша азыҳәаны, уи, нас, арҭ аҿар, сара, нас, абарҭ срықәлан аибашьра ианалагаз, нас, зегь дыроуп, романтикак иацушәа угәы иабоит, уанҿо, нахьа, нас, ани молодая гвардиак уаԥхьазар ҟаларын, ари, егьи, абас, абас, аха аҩныҵҟала аибашьра, аибашьцәа, нас, уи даҽакала, даҽа хаҿсахьакгьы рбозар акәхап, ижәбозар акәхап, уи ишәзеиҭамҳәогьы ыҟақәазар акәхап, аиаша азыҳәан. Уара аибашьраҟны иааҟаз зегьы иҭоуҳәар ауаа рхы еилагоит. Уи хәыҷык ани, нас ари аибашьра ибзиарашәа иҟаз, ари аибашьра анҵәа, аибашьцәа ианакәызаалакгьы амцхә ацәажәара бзиа ирбаӡомызт. Уажәшьҭақәа ҳашықәсқәа неиуагьы ҳалагеит. Ари ишаҭаху еиԥшгьы афильтр мҩаԥгатәуп. Аха егьа ус иҟазаргьы, аибашьра иара ахаҿсахьа амоуп. Уа иҟоуп ахаҵара, уа иҟоуп ашәара, уа иҟоуп аԥсҭазаараҟны иааҟоу зегь уа иҟоуп. Аибашьраҟны еиԥш даҽаџьара иубаӡом ирласны. Ауаҩԥсы диашоу, дымцу, ихымҩаԥгашьа. Нас аибашьраҟны ауаҩы ирласны изҳауа. Шықәсыки ҩымзи роуп. Сыҷкәынан аибашьра снеины сналагылт. Сара ҳаналҵуаз, зынӡаск даҽа ӡәны, даҽа уаҩԥскны уаантәи салҵит. Аиаша шәасҳәоит, абри сыҷкәынра аибашьра иагеит. Изагаз уи ауп, абни аибашьра ҟалаанӡа ихысҭахыз сцон, ихысҭахыз саауан, ԥныҳәа сиҭаӡомызт, Аслан иҟаиҵо иашоу. Ари аибашьра анынҵәа, уа зегьы ҳардыруазшәа иҟалеит, ирласны ҳажәуа ҳалагеит. Абри ҷкәынак, ани аҷкәын изыҳәан агхақәа иҟауҵозар, иара ианаамҭоу агхақәак ҟауҵозар, аха уи агха аҟаҵара азин ҳмоуа убас аҟынӡа ҳҭагылазаашьа ҟалеит, ажәлар акала иҳахәаԥшуа иалагеит, даҽакала, абри, ишышәҭаху шәыԥхьаӡа, иахьа уажәраанӡагьы зызла сангәанҵлагьы шәырџьбанагьы нас сазхәыцуеит, уара, абри шԥырҳәас исырымҭаргьы ргәы иаанагоит, ихьыр, иҽникылар бзиамзи ҳәа. Абас схәыцуа, абри аибашьра анҵәа 33 шықәса схыҵуан. 33 шықәса схыҵуа, абырггьы ҳаӷоу дибааит. Аха быргҵәас, абри, ари ҟалом, ари ҟалом, уи аӡәгьы исеиҳәаӡомызт, аха схала иара убон. Иашаны иҟам, иашаны иҟоуҵо. Гхак ҟауҵар уҭахызаргьы узыҟамҵо. Абас аҭагылазаашьақәа уақәшәоит. Аибашьра, нас, абарҭ аҷкәынцәа, уи сара 33 шықәса схыҵуан, аха иҟам 32, 23 абри, сара ианакәызаалакгьы 23 инаркны 25 рҟынӡа абарҭ ракәын аиҳараӡак аибашьра. Урҭ зынӡаск, 32, 23 шықәса зхыҵуа абарҭ аҷкәынцәа уажәы ара итәоу, шәхыҵуазар ҟалап 20 шықәса, ирласны ирызҳаит. Ирласны ирызҳаит, нас уи ззышьҭымхыз ҟалеит уи азҳара. Нас иҟалеит аибашьцәа рҟынтәи анаркотик ахь иагаз, даҽакы, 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 нас ихәқәыз аҷкәынцәа, хьаа рыман, даҽакы рыман, даҽакы рыман, нас аусурҭа аҭахын, ахбара аҭахын, абри зегьы апроблемақәа даара ирацәаӡаны иҟан. Нас ара ацентрқәа ыҟамызт, реабилитациа ҟаҵатәын, ыҟаҵатәын, абри аиҳараӡак заҟаҩы рхы ргәаӷьыз аибашьра аамышьҭахь. Уи аибашьра романтикашәа уибоит, аха аибашьра еицәоу дыҩхаан уаҩԥсы имхәыцӡацт. Сара Барцыцԥҳа Аманда, 2-тәи акласс аҵаҩы, абри азҵаара сымоуп. Аибашьра адҵақәа ҟазшьас инарыгӡоз. Сара адҵа сызҭоз аӡәык-ҩыџьак ракәын аибашьраҟны. Акы, аӡәы Арӡынба, аҩбатәи Сасналиев, ахԥатәи Дбар. Абарҭ, ну, Арӡынба уи, шамахамзар уи дҵас иаҳаиҭо, аиҳараӡак Дбар иакәын. Сара агенерал Дбари сареи уахгьы-ҽынгьы ҳаимадан. Аимадарагьы амацара акәӡамызт, ҳагьеицныҟәон ирацәаӡаны аибашьраҟны. Акы, сара сакәын адҵа зшьҭоз нас ҳнапаҵаҟа иҟаз. Абри аибашьра анцоз, анапынҵа иашаны, мцыда имҩаԥааго ҳаналага, убасҟаноуп аиааирагьы ҟало ианалага. Уи адҵа, бара азҵаара ибҳәоз, уи базхәыцны ибҳәоу сыздыруам, аха сара абри март, ианвартәи ажәылара, марттәи ажәылара, абарҭ зегьы аԥышәара, уи уа апроблемақәа рацәаӡаны иацын, аха абарҭ ауаа рацәаны иаҳцәҭахеит, анапынҵа намгӡахаӡеит. Абри марттәи ажәылара еиҳараӡак иаҳнаҭаз убри ауп, аибашьраҟны амцҳәара уи ҭахароуп. Ари ҟасҵеит, ари ҟасҵеит, ара сыҟоуп, ара сыҟоуп, ани ҟасҵеит, арахь егьи ҟаҵаӡам, ауаҩы дужьаран иуган аҟны ицогьы угәра ганы дцоит. Уи дҭоурыхтәуп. Абри март аамышьҭахь, еиҳараӡакгьы абри аиҳабыра команда ҟазҵоз абаталионцәа реиҳабцәагьы иашан еицәажәара, иашан, амца аҵамкәа. Уара сара амц соуҳәоит, сара угәра ганы сцоит. Уара уа уҟаӡам. Амца уаҩ иԥсы ианакәызаалакгьы ԥхьаҟа дагаӡом, аха аибашьраҟны ԥхьаҟагьы уагаӡом, уҭанархоит. Амца анмаҷхоуп аиааирагьы анрыцәах. Убри ианакәызаалакгьы. Амца еицәоу аԥсуаа ианакәызаалакгьы пату зрықәыз, егьырҭ милаҭ аҟынгьы пату зрықәыз ҳабацәа, урҭ рабацәа ирҳәон, аԥсуаа амцҳәашьа рыздырӡомызт. Аха хәыҷы-ҷыла, хәыҷы-ҷыла, анҭ агырцәа ҳадымхалози, ирҿаҳҵааит амцҳәара. Зны-зынла аиҳараӡак амцҳәара ауаҩы иара ихала ихы нижьуа, убри еицәоу акгьы ыҟаӡам. Ҩыза бзиак дсыман, дыԥсхьеит, рыцҳа, иара. Дшәаҳәаҩ дуун, Вели Чақмашь. Убри иара иҩызак диман, уигьы дыԥсхьеит, дҭахеит иара аибашьра. Лафны иҳәалон, уара сара убас амцҳәашьа сҵеит, иҳәеит, амц исҳәо саргьы агәра зго салагеит, иҳәеит. Убас, знаешь, убас шьоукы амцҳәашьа рҵеит дара, аха ус егьыҟалаҵәҟьом. Дара рхала агәра рго иалагеит убри рымц. Убри еицәоу акгьы ыҟаӡам. Зҵаарак сымоуп сара, Сшамбоуп Саид сыхьӡуп, ахәбатәи абжьаратә школ аҵаҩы, 9-тәи акласс. Сшәазҵаар сҭахуп, уажәтәи аҿари усҟантәи аҿари излеиԥшым сашәҳәар сҭахын. Уажәтәи иаҳа еиӷьуп. Мцыда. Дгьыли жәҩани ирымаҿ. Усҟантәи аҿар, ҳа ҳақәлацәа аҿар. Рхаҵкы сцеит, урҭ роуп. Аха урҭ аҿар ануҳәо, ани аибашьра ицаз рымацара роуп. Зегьы ртәы ҳамҳәо. Абарҭ ицаз раҵкысгьы 100-ҩык, 1000, ҩынтә-хынтә еиҳаны рхы рҵәахит. Аԥсуаа рыгәра ргаӡомызт. Аԥсуаа аибашьцәа рыгәра ргаӡомызт. Шәзыҵәахи? Гәрамгароуп. Уара шәзеибашьуада, абарҭ шәара иааиуа ҳәа шәгәы иаанагома ҳәа. Уи са аӡәгьы иҳәаны, сҟны аӡәгьы иҳәаны смаҳаит, аха аҷкәынцәа иаҳарҳәон, иаҳарҳәон, иҳәеит. Уара абарҭ шәара иааир шәҭахума, абарҭ шәара еибашьыр шәҭахума? Уажәтәи аҿар егьагха имазаат, аха ақырҭуа идеологиа иреиздырӡом, аурыс идеологиа иреиздырӡом, идуу аԥсуа идеологиоуп. Аԥсуаа иахьа аҿар, анцәа ԥырхага шәимҭааит, аха ибзиаӡаны ирдыруан ари адгьыл дара изыртәу. Ари даҽа милаҭк ари адгьыл уаҳа итәыхар ҟалаӡом. Ҟалашьагьы амаӡам. Абри изыхьчатәу. Уажәтәи аҿар, уажәтәи ашкол аҟны аԥсуа идеологиоуп иҟоу. Ҳара ишаҳҭаху еиԥш иҟамзаат, аха иара ыҟоуп. Даҽа идеологиак ҳамаӡам ҳарҭ аԥсуаа. Убри азыҳәан иахьатәи аҿар иԥхасҭаӡам. Ҳаидеологиала даҽа идеологиак рымаӡам. Уи ианаирҳәоит аинтернет, даҽа интернетк, уара ҳаӷоу ибааҭ, ари аинтернет, уи аинтернет ауаҩы дырҟәышуеит, иара ишахәҭоу еиԥш дашьҭалар. Гаӡара уашьҭалар, аинтернет еиԥш узыргаӡогьы аӡәгьы акгьы ыҟаӡам. Шьоукы ус ргәы иаанагоит, ашкол аҟны ахәыҷы драаӡоит, аҷкәын драаӡоит, аӡӷаб, аҩноуп ааӡара ахьыҟоу. Аҩноуп ааӡара ахьыҟоу, аҩноуп аԥсуара ахьыҟоу. Аԥсны, нас абра жәла, иаашәҳәо ажәлақәа зегьы аибашьраан исзымдыруа жәла ыҟаӡам. Абарҭ зегьы нас шьҭрала аибашьцәа ахьыҟоу абиԥара иалҵызшәоуп шәызынтәыкгьы. Иҟаӡам жәлак, абарҭ рызегьы рҽааидкылан рыҽӡаны ицеит. Ажәлақәа рҟынгьы иҟоуп ахацәа, иҟоуп згәы шәаз, иҟоуп ҳагәрагьы зымгаз. Уи уахьгьы, аха еиҭагьы исҳәоит, аҿар ианакәызаалак иалырхуеит иааԥышәара змоу ауаа. Зыԥсадгьыл азыҳәан згәы блуа урҭ иреиҳау ауаа ыҟаӡам. Зыԥсадгьыл азыҳәан зыԥсы зҭиуа урҭ иреиҳау ауаа ыҟаӡам. Аҿар, сара агәра згоит аԥсуа ҿар абзиара анцәа ирыҭ, аха сара иахьа хьыџьџьаҳәа иҳаҭны иҵегьы ирацәазар ҳҭахын, аха иахьа иҟоу арҭ, сыҷкәын еиҵбы 37, 38-ҟа, 39-ҟа шықәса ихыҵуан. Абри 10-ҟа шықәса раԥхьа аҩны ҳтәан абас ҳцәажәон. Уара акы суазҵаауеит, сҳәан. Уара зыԥсы ҭоу ақырҭуа дубахьоу, сҳәан. Ааи, изеилымкааит, иди, сҳәеит. Уара ақырҭуа зыԥсы ҭоу дубахьоу уара? Сымбаӡацт, иҳәеит. Убри зыԥсы ҭоу ақырҭуа думбарц азыҳәан зқьҩыла аԥсуаа аҵеицәа рхы ақәырҵт. Абри изыхәҭамызгьы изыхәҭам. Урҭ ара изықәҵи? Ԥырхагара уоузма, абаа? Шәаԥшәымоуп, шәара шәоуп, ҳаигәылацәоуп, ҳарҭгьы ҳабацәа абра иргәаԥхан, ааинынхар ҳаицынхап, пату еиқәаҳҵап рҳәар, аӡәыр еибашьра ҟалозма? Мап! Шәара шәаԥсуаӡам, ҳара ҳаԥсуоуп. Акы, мап, даҽа шьоукы сырҳәоит, шәаргьы шәаԥшәымоуп, ҳаргьы ҳаԥшәымацәоуп. Ҩыџьа аԥшәмацәа ҟалеит. Ус ҟалашьа амам. Акы, ас дара ус, дара реиԥш гызмалра зҵоу, зылԥхамшьо сара даҽа милаҭк сымбаӡац, сара абаҟа ақырҭцәа сара, ус, аха дара ридеологиа абри мҩаԥызго. Ус рҳәахоит уажәы. Аԥсуаагьы рхарӡом, ақырҭцәагьы рхарӡом. Ҳаичдырчеит. Уара агаӡқәа роуп еичдырчо. Шәарҭ аӡәы шәыргаӡаны шәҳагәыдиҵазар, шәхәы жәдыр. Ҳарҭ аҩны ҳаҟан, ҳтәан, ҳацәан, ҳазыцәаз шәааины шәҳақәлт, ҳара ҳазгаӡахараны ҳаҟан. Нас ишәасҳәар сҭахуп, ара атәым милаҭ ҳаланхоит ирацәаҩны. Абри аибашьра, аибашьра астатистика амоуп, анахь иуга, арахь иуга. Аԥсуаа раамышьҭахь абра Аԥсны иқәынхо, сара ианакәызаалакгьы абри зны-зынла сҩызцәагьы исҳәо, уара уаԥсыуа националиступ ҳәа сырҳәоит егьи. Уи сгәы иахәоит ус ахырҳәогьы, аха сара зынӡаск митәык усҟарагьы снационалистым, еиҳаразк синтернационалиступ, аха аԥсуаа аибашьра мыжда ара статистикоуп. Аибашьра иҭахаз аҷкәынцәа, ҳаӡӷабцәа, Аԥсны иқәынхо, иеибашьуаз 85% аԥсуаа роуп. Еилышәкаауа? Закәытә ҵоу иҳамоу Анцәа иҟынтәи аԥсуаа, еилышәымкаауеи? Егьырҭ атәым милаҭқәа иҳаланхо 15% ҭахеит. Уи акы. Аха хатәгәаԥхарала иааны иҳацеибашьуаз зегьы еилаҵаны ҳаԥхьаӡар, аԥсуаа аибашьра 74% ҭахеит, 26% егьырҭ амилаҭқәа. Нас ара ацәажәарақәа рацәоуп, уажәы, знаешь, ашәҟәы иашамкәа, статистика ыҟоуп. Аԥсуаа раамышьҭахь зегь реиҳа милаҭ аганахьала иҭахаз жәдыруа? Шәыздырӡом, аурысқәа. 135-ҩык. Аԥсуаа 1700 инрыцны иҟоуп. Аԥсуаа раамышьҭахь 135-ҩык аурысқәа. Нас аерманцәа, нас атәым милаҭқәа. Северный Кавказ аҟынтәи инхоз 154-ҩык. Жәибжьык. Аха убасҟак абас пату рықәҵаны ҳзалацәажәои? Ианакәызаалакгьы аԥсуаа заҟа иҭахаз ижәбоуп, а? Ҳарҭ аԥсуаа усгьы иҳақәнаган, аха абанҭ хатә гәаԥхарала иааз, абанҭ аԥсуаа зқьызҵаз рхаҭыԥан иаҳзааз роуп. Убарҭ ианакәызаалакгьы хатә гәаԥхарала аԥсуаа рзыҳәан рыԥсы рҭирц иааит. Убри азыҳәан ауп патугьы зрықәҳҵо, бзиагьы изаҳбо, ианакәызаалак, аӡәы имацара дҭахазаргьы, аӡәгьы дҭамхазаргьы. Аха сара аибашьра зегьы схызгеит, ижәдырыр сҭахуп. Дыҩнеихааны аԥсуа еибашьҩы иаԥхьа аӡәы дгылан дымцаӡеит, аԥхьа ицоз аԥсуаа рыҷкәынцәа ракәын. Уи ҟалашьа амаӡамызт, даҽа шьоукы ҳаԥхьа игыланы ицо. Уи ус аӡәгьы гәаԥхарагьы имаӡамызт. Аԥсуаа ианакәызаалакгьы ирдыруан аԥхьа ацара дара руалԥшьа закәыз. Убри азыҳәан ауп ианакәызаалакгьы абри ҳарҭ аԥсуаа Анцәа иҟынтәи адҵа ду ҳадуп, убри ианакәызаалакгьы ҳацәажәала хьымӡӷ ҳамкыкәа имҩаԥаҳгалап. Аибашьра ианалагаз атәы ҳҳәеит, иаламгарада ԥсыхәа шамамызгьы убартә иҟан ҳәа, нас шәалацәажәон, 89 шықәса нахыс ари ашьоура ақәа бжьалозар акәхарын, ма знык ашьа нкаҭәа, нас ус шаалоз ҩашьашьа амамызт. Аха уи адагьы аҭоурых ахь иааугозаргьы, 10 шықәса, нас уажәы-уажәы, нас аҿагыларақәа аан, маанала, хаала, иаҳиааира урызу, абарҭ ҳаӷацәа, мамзаргьы, аибашьра ҟамлакәан, даҽа мҩак ылырхызҭгьы дара политикала, маанала, абни ишаҿыз еиԥш, убри, нас, ус узхәыцуазар, убри шԥаҟаларыз ҳәа шәгәы ишԥаанаго, шәазхәыцхьазу? Убри аҭак ҟасҵаанӡа, еиҭагьы абри исхашҭит, ишәасҳәап ҳаргәагәан. Аибашьра анцоз, 100-ла ақырҭцәа рыҷкәынцәа аԥсуаа рыҷкәынцәа ирывагыланы еибашьуан. 29-ҩык ақырҭцәа ҭахеит Аԥсны ахақәиҭра азыҳәан. Убригьы ианакәызаалак ижәдыруа сҭахуп. 29-ҩык ақырҭцәа. Аҩызцәа бзиақәа ҳамоуп Аԥсны афырхацәа, орден, Алион иорден змоу, аџьабаа ду збаз ақырҭцәа. Ишԥахәыцуаз убырҭ, нас, ижәдыруаз? Сара уажә, сара сҩыза, аҵара сыҵазҵоз, Вахтанг Топуриа ҳәа дыҟан, 2 метрак дыҟан. Цәгьала ҷкәына ԥшӡан. Аҵара ицаҳҵон. Дыҩнхааны абри аԥсуаа политика аганахьала иареи сареи ҳмеицәажәац. Абри Аҟәа дынхон, Сухумчан ирҳамҳәози, абри аполитика ахь иҟамыз, даҽакы иҟамыз, абрахь Сибирҟа, убрахь сасра дцан, иан дурысын иара. Ҳаибашьра ианалага дааит, абри ҩымш загыз Аҟәа агара абра Чадара дҭахеит. Иара ииҳәоз иоуп, раԥхьа данызба уамашәа избеит. Сшәынханы саанхеит, санынихәаԥш. Уара, абри иара иакәугьы аасгәахәт. Нас иара даарыцҳа. Да, Аслан, да, это я, иҳәеит. На мою родину пришёл грязный сапог, я до последнего патрона буду воевать. Уи заҟаҩы аԥсуаа ирзымҳәо удыруа? Ари иҳәеит, ихгьы ақәицт. Милаҭ ракәӡам иҟоу. Ухынхо адгьыл бзиа убозароуп. Нас ҳара ҳмилаҭ абри анационализм рылажу дыҩхаан иҟамлаӡацт. Аӡәы аԥсшәа аӡәы изеилымкаауа тәым милаҭк ҳалатәазар, урысшәала ҳцәажәоит, абри пату иқәҳҵарц азыҳәан. Ҳарҭ ианакәызаалакгьы уаҩԥсы пату иқәҳҵон. Аха ҳара ҳпату еиқәҵара, ҳара ҳхымҩаԥгашьа пату ақәзымҵаз, уи иареи ҳареи еицынхашьа ҳамаӡам. Аха ҳаилкааны пату ҳақәызҵоз атәым милаҭқәа рацәан ақырҭцәа рхы. Бадра Иминаӡе ҳәа дыҟан, Аԥсны афырхаҵа, иԥсы сакәыхшоуп, адунеи иԥсахт, ԥҳәыс дааимгаӡацызт, дыҩнхаан аԥсуаа Ешыратәи. Дыҩнхаан шьҭрала аԥсуаа жрацәа имаӡамызт, ҭынхацәа имаӡамызт. Аибашьра ианҵәа ԥҳәыс дааигеит, ақырҭуа ԥҳәыс дааигеит, уара укьышьӡа нҵәа, ма ԥсуак дааугар, аԥсуаа рзаҳанхеит. Да, я вас, абхазцев, знаю, вы мне уже надоели, я лучше на грузинке женюсь, иҳәеит. Абас алаф иҳәон, нас ачымазаҩра дагеит, рыцҳа. Изхысҳәаауа, уи ара, урҭ нахьхьи мрагыларахь афронт аҟны шаҟаҩ ақырҭцәеи аԥсуаа рыҷкәынцәа ирылагыланы еибашьуаз, шьҭрала иқырҭцәаз. Уи азыҳәан еиҭагьы исҳәоит, аха аӡәызаҵәык аӡәгьы дҳадгыломызт, аӡәгьы дҳацхраауамызт, ҳара ҳхы ҳамацхраазҭгьы. Сара Ҳаразиа Леон, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы аҵара сҵоит, аҩбатәи акурс, аҭоурыхтә факультет. Сара абри зҵаара сымоуп, абри аибашьра алагаанӡа занааҭс шәнапы злакыз, насгьы аҭаацәара шәалалахьазма абри аибашьра аналагоз аамҭазы ҳәа? Сара занааҭс снапы злакыз, атуризм аҟны ус зуан сара. Атуризм аҟны ус зуан. Аха ҳарҭ, ар ани асовет мчра аныҟаз сара сартиллериступ. Аибашьра специальность сымаз артиллерист. Нас переподготовка ыҟан, аибашьра ҟалаанӡа, ани асовет мчраан ҳаргон офицерский курс зегьы, убри ҳалгон. Аха сара иҭынчыз профессиа сыман, ҭаацәара сыман, ҩыџьа хәыҷқәа сыман. Аҷкәын 12 шықәса ихыҵуан, аӡӷаб 11 шықәса, заа ура сымықәлаз салалазар ҟалап аҭаацәара. Изхысҳәаауа, зегь рыла ҳабзиан. Ҭынч профессиа ҳаҿын, аха нас ҳазынтәыкгьы асҵәҟьа ҳанақәшәа, ҳаизеит, нас абри Гагра анырга аԥхьа артиллериа пушкақәа убри иргеит, убрахь исыԥхьан сыргеит, Гагрантәи хә-пушкак, Гагрантәи ҳарцәоз хә-пушкак убраантәи иҳауит, убри Ешыраҟа иҳаман ҳааит, ара нас ҩ-минометк ыҟан, хә-пушкак, ҩ-минометк убарҭ рыла ҳалагеит. Аибашьра анҵәоз 80 инеиҳаны, 80 инеиҳаны, агаубицақәа, градқәа, пушкақәа, минометқәа, абарҭ зегьы. Уи абантәи иаанага, ахынтә иаанагаз, уи са исыздырӡом, уи Владислав Арӡынба идыруан, уи нырцә игеит. Вот, ихынтә иааигаз, аха ишиҳәоз иоуп. Тогда оружие покупалось, мы купили там, где продавалось. И всё. И всё, да, так что абри зегьы еиқәыршәан, абри зегьы ирласны иҟаҵатәын, абри зегьы амҩа иқәҵатәын. Убарҭ ахьыҟаз ҳаҟан. Иалҵыз ижәдыруп. Вот, сара ианакәызаалак ижәдырыр сҭахуп. Аиааира зго, ари арра аҟны ианакәызаалакгьы апехота ыҟоуп, артиллериа ыҟоуп, атанкқәа ыҟоуп, авиациа ыҟоуп, абри зегьы, аха аиааира зго ани апехота роуп. Абарҭ зыӡбахә зҳәаз зегьы апехота ацхыраара раҳҭоит. Аман ԥхьаҟа иаҳзымгар, аиааира галашьа, атыша ужыр, уҭахызар атыша жы, аха убра амни апехотинец днеины ишьапы ҭимыргылар, убра аиааира ҟалаӡом. Убри азыҳәан изхысҳәаауа убри ауп. Доусы иара инапы ианыз, апехотагьы ԥхьаҟа дцон, ҳарҭгьы ҳицхраауан, иаҭахызар ҳнивагылангьы ҳанцоз ыҟан егьи, аха аԥхьа ицоз ианакәызаалакгьы амни шәақь ԥынҵала ԥхьаҟа ицоз убарҭ ианакәызаалакгьы рыцхыраара рыҭатәын. Ҳазынтәыкгьы ақырҭуа ҳаниршәа, ани ҳаныҷкәыназ иаҳҵаз апрофессиақәа рахь ҳаисит, аибашьра ҳалагеит. Ианакәызаалакгьы ижәдыруа, ҳарҭ хҩык анапхгара ҳазҭоз ҳаҟан, убарҭ ртандем аус зауаз, уи нас аполитика аныҟала даҽакы иалацәажәоит, издыруагьы изымдыруагьы зегьы алацәажәоит, аха Дбар, Арӡынба Сосналиев Дбар, это Тройка гигантов, которые сотворили это чудо. Под руководством кого сотворили мы это чудо, которое называется Победа? Урҭ ирылшаз, ҳәара даара иуадаҩуп. Сара исҳәарц исҭаху убри ауп. Убарҭ изрылшеи? Есымша иааира ыҟазма? Даара иуадаҩын, январ, нас марттәи ажәылара анеихыбга. Ну, аҭагылазаашьа даара иуадаҩын. Абарҭ аиқәцәажәарақәа ахьыҟаз иахьабалак салахәын. Аӡәы хара идрымҵеит, рхахьы иргеит рызынтәык ахара. Аиааира зегьы иртәуп, аҵахара дара рхахьы иргеит. Рхахьы иргеит, аха изыӡбҵәыз рдыруан, ирласны, март азыҳәаны, иҳахьыз ижәдыруоуп, иули азыҳәаны аӷа дыԥхаҵаны ҳадишьҭоуп. Хымызрыла, хымызрыла абри зегьы аарҳәны, згәы каҳаз ажәлар ршьапы иқәыргыланы, аибашьцәа ус акәым, абас ауп, уи аҳәара мариоуп, аха аҟаҵара даара иуадаҩуп. Нас абри аԥсуа еибашьҩы еиҳау дыҟаӡам акомандир игәра анырга. Акомандир игәра анырымга, аԥсуа еибашьҩы дибашьӡом. Акомандирцәа, аԥхьатәи акомандирцәа игылаз Арӡынба, Сасналиев дбар, 100%-ла аибашьҩы рыгәра ргон. Убри азыҳәаноуп ражәагьы еизнакала ишахәҭаз еиԥш аус зауаз. Акомандир иажәоуп аибашьҩы ԥхьаҟа дызго. Бзиара шәымаз шәызынтәыкгьы, абра зҵаарак сымоуп, сара Осман Нықәба сыхьӡуп, аҳәынҭқарратә университет сыстудентуп, актәи акурс, аҭоурых факультет. Зҵаарас исымаз, исҳәар исҭаху, марттәи ажәылара имҩаԥгаз ажәылара аҟны адҵа иҟалаз ииашамзи, мамзаргьы агха ҟало, убри шәзадгылар сҭахын. Ну, уи уа апроблемақәа рацәоуп марттәи ажәылара. Уи акала иҟалаӡам. Уи проблемақәа рацәан, ииашан уҳәар уҭахызар, марттәи ажәылара аиҳараӡакгьы ҳҭиин. Зегьы сзыҳәоуп, аха ҳахьнеиуаз, ҳазнеиуаз аӷа зегьы идыруан. Марттәи ажәылара аамышьҭахь убас ишәасҳәоит. Аԥсуа командирцәа рыда ихаан уаҳа амԥахь аӡәгьы дырмышьҭӡеит. Ацхыраара ҳарҭоит ҳәа шьоук аан, рыгәра ҳгацәеит. Ацхыраара ҳарҭоит. Рыгәра гароуп ԥхьа убри. Уи уа проблемақәа рацәан иара аибашьра аплощадка аҟны, аха иара аханатә ҳаналагоз, ҳгәаҭыха иҟаз зегьы, ҳаплан зегьы ҳаӷа идыруан. Убри аамышьҭахь Арӡынба иԥиҵеит априказ, аԥсуаа иалахәым аӡәгьы амԥахь, аибашьра амԥахь инырмышьҭуа. Команда. Аҵыхәтәа акоманда аҟаҵара. Ингәыр ҳнеиаанӡа уаҳа иҟан дара, иҳавагьежьуан, зны-зынла иҩеиуан, сыздырӡом. Иабаҟоу ҳәа, уара шәцеира шәахьа ҳамаӡам. Уи иара убри априказ апрель, абри марттәи ажәылара военный совет анымҩаԥыс аамышьҭахь иаԥиҵеит, убри аамышьҭахь уаҳа ҳамԥахьгьы аӡәгьы днамышьҭуа, иара ажәыларақәа, аоперациақәа, абри зегьы аплан ҟаҵаны, акарта ианҵаны, абри зегьы Сергеи Платонович Дбар инапы иҵихыз ауп, уаҳа цхыраарагьы имԥахьгьы аӡәгьы днеишьҭуамызт, аԥсуа командирцәеи. Сулҭани иареи, нас Арӡынба инапы аҵаҩуан, ҳарҭ аконверт иҭаҵаны иаҳзаарышьҭуан, иҟадус иҟаҵатәыз. Уи арра маҵура изыхәҭаз еиԥш амҩаԥгара аҭахын, усҟан арра маҵура изыхәҭаз еиԥш зегь ҟаҵаӡамызт, убри азыҳәан ауп ҳагьзыхьхәыз март мза азыҳәан. Иахьа шәҩыла аԥсуаа рыҷкәынцәа Урыстәыла иреиӷьу, Урыстәыла иреиӷьу аинститутқәа ирылганы афицерцәа ҳамоуп. Иахьа профессионалла Анцәа иҳақәмыршәан, аха ҳанақәшәогьы Анцәа хьымӡӷ ҳаумырган, профессионалла аԥсуаа рҵаҩцәа ԥхьаҟа аибашьра иазгәаша аԥсуа афицерцәа ҳамоуп. Убри еиҳау егьыҟаӡам. Абџьар ҳԥшаалоит, зегь ҳԥшаалоит. Ҳара иаҳҭахыз, есымша иҳагыз аибашьра, угәра шәсыргоит, абарҭ иахьа афицерцәа иҳамоу убасҟан иҳамазҭгьы. Шықәсыки ҩымзи иҳамаз, шықәсыки бжаки ҳалгаргьы ҟалон аибашьра. Мшыбзиа, сара Харчлаа Мариана, ахәбатәи абжьаратә школ аҵаҩы. Сара исымоуп абри аҩыза азҵаара, ишәҭаху ирзеиӷьышәшьарц ҳҿар? Аҭынчра. Аҭынчра аныҟалалак зегь ҟалоит. Аҭынчра, еиҭагьы ҭынчра. Уи еиҳау егьыҟаӡам. Ҟара аныҳәа ду ҟалоит. Ирзеиӷьасшьоит ҳажәлар. Еиҭагьы исҳәоит аҭынчра. Еибашьҩык иеиԥш, сара аҭынчра еиҳау аԥсуаа рзыҳәан акгьы ыҟам ҳәа ауп исыздыруа. Аҭынчреи ԥсуаҵас ахәпату ақәҵареи. Абарҭ рыҩбагь ҳаур, ԥхьаҟа ҳцалон. Сара аҿар сшәыҵашьыцуан. Сара саныҷкәыназ, абра Аҟәа аинтернат сҭан. Аҟәатәи аинтернат. 10-тәи ашкол абри абжа урысны, абжа аԥсуаны, абри ҩ-школк акәын иҟаз Аҟәа. Ҳарҭи абри 10, Нестор Лакоба ихьӡ зху 10-тәи ашкол. Уаҳа аԥсуа школ ыҟаӡамызт Аҟәа. Шәарҭ иахьа зхы еиқәиҭу Аԥсны аҳәынҭқарра аҟны шәынхоит. Еиҳа сара исҳәоит, уаҳа абри аԥсуаа аныҳәаҿ рыман, са саныҷкәыназ ирҳәалон, аԥсуа ида Аԥсны аҳ даиумҭан. Леон Аԥсны аибашьцәа иманы Қәҭешь дцан дынтәа, хара имгакәа Аԥсны аҳра ыӡт. 100000-ҩык Қәҭешь иганы идырхаз аԥсуаа рҵеицәа иреиӷьыз аибашьцәа қырҭцәаны иҟалеит, аҳра рцәыӡит. Убри аахышьҭи аԥсуаа ианакәызаалакгьы аныҳәаҿ ркуан, азшәа сиҳәоит, Аԥсны аԥсуа ида аҳ дҟамҵан ҳәа. Ҳарҭ аҳра ҳәа уи ҳәынҭқарра, сара ианакәызаалакгьы исҳәоит, ҳаршьа сиҳәоит, Аԥсны аԥсуа ида ҳәынҭқар дҟамҵан. Аԥсны шәагымзааит, ҳазшаз илԥха шәымазааит, абзиара гәырӷьара Анцәа ишәиҭааит. Иҭабуп.